1995 ning, May shata 3 na bat rai nga ai. Shana de hkying 7, Naba Wanleng daru na, Wanleng bai rawt hpang wa ai hte rau, la shabrang langai mi, num gumhpraw sumpu n hte lang let, hpang maga nhtang de hprawng kagat mat wa ai. Wanleng yup gawk hkawt gawn, "Lagut law, lagut law, nye a gumhpraw pup lagu hprawng mat wa sai law," nga Jinghpaw num langai jahtau marawn dat ai. Wanleng jahtum daw jawm ma gawk, coach chyinghka npap e naw noi tsap nga ai Zau Sen Mai, lagut shabrang hpe sharaw zawn, htim kahkan kamu galau kau let, gumhpraw bup re la nna, Wanleng dep hkra bai shachyut noi nang mat wa ai hte rau, Wanleng gawk shagu nna, tap hpawk nsen mi moi shachyaw lu wa ra ai. "Chyeju kaba sai law, chyeju kaba sai law," nga jahtau marawn ai num hpawk ni langai mi a nsen hpe mung asan apra na dat ma ai. Indaw Wanleng daru e hpring mi gan hpring ai shaloi, Zau Sen Mai gaw Wanleng yup gawk maga ting ting gat sa wa nna, ntawt e noi tsap nga ai hpawk ni jan hpe gumhpraw sumpu kaba ap ya dat nu ai. "Grai chyeju kaba sai yaw, grai chyeju kaba sai. Hpa n rai, hpa n rai. Kai kai, Wanleng mung bai rawt mat wa sai, hpring mi sha gan hpring su ai she rai hka gaw. Rai nga ai, ndai lapran daru hkan hpring sha sa ai. Ya bai du na daru e, anhte hpa sa wa rit yaw, anhte a gawk hti hkum di re yaw." Zau Sen Mai mung, jawng ma gawk coach de bai noi shang mat wa nu ai. Mesa daru bai du sai, mayat na hpawk ni jan kagat sa wa nna, Zau Sen Mai hpe n lu n da, shaga hkrai shaga ai majaw, hkan nang mat wa nu ai. Shanhte a Wanleng yup gawk du yang, ndai gaw nye dingna wa rai nga ai, tangbau naw nga ma ai. E e, grai chyeju kaba sai. Ndai gaw nye kasha rai nga ai, atsawm nga ma ai. Aw, aw, kaja ai i? Numsha gaw shakram let, mani sai sha di dan nna n shaga ai. Ndai gaw anhte a kahkri wa rai nga ai. Mying gaw Gamshawng da. Salang tangbau naw hte Gamshawng gaw grai myit sham sha ai hte chess kasut nga ma ai. Ya manang wa gaw kawlek jawng ma i? Rai nga ai, MSc Geology sanpoi htai da sai, gade n na yang awng n awng result na na re. Sara galaw ai mung lahkawng ning rai sai. Aw, aw, dai hku nga yang kawlek jawng sara she rai nga ai mu. E, e, sara galaw let MSc matut lung ai re, jawng ma naw re ngu tim n shut ai. Sara nang hpe yu yang gaw asak naw kaji ai zawn re. Hkun manga ning rai sai. Anhte mung, ndai atsawm hpe matric tuition baw da sa bang na matu, Yangon yu wa ai rai ga ai. Aw, aw, atsawm gaw dai ning tsang shi lum na hku rai nga ai, gaw i? Rai nga lu ai. Atsawm ga hkum mi n shaga ai sha, Zau Sen Mai hpang praw rai kayin mada let, mani sum bai di dan wu ai. Gade n na yang Wanleng daru langai bai du sai, Zau Sen Mai mung yawng hpe shakram nna bai pru wa nna hkyen nga yang, kahkri wa mahtang, "Hka hka, rai hkum rai yu. Nang lama n hkying kamu la yang anhte grai jam jau sai. Anhte mali a mung chyingsha lamat ni, Wanleng lamat ni, mi yan ngai nam tsawm a ja rai ni yawng, lagut hpai sha mat wa na rai nga ai. Grai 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 chyeju kaba sai. Ndai ndai naw hkap la ya rit," nga tsun let, gumhpraw lak 500 je htuk mi, mun manga ladawn dat ai. E, hpa n ra ai law, gumhpraw mun manga ting hte chyeju htam mung n ra ai, shada she. maw law shik la u law. Gade shanaw ya tim n hkap la wu ai. Gawk chyinghka nna kayin mada dat yang, atsam e myi mun di mani dan ai majaw, mun manga n-ga, jahpu dawdan n lu na daram, ging dan dum mat nu ai. Yup tung hpawa lai, nta u law goi ten pyi rai wa sai, wan leng mung, daru langai hpang langai, hpring dat hkawm dat rai, jawng ma ni mung, yawng yup jawng mat n sai. Rai tim, Zau Seng Mai gaw, loi pyi n lu yup ai, ga hkaw mi n shaga tim, myi mun mani sai di dan ai, atsam a myi mun hpe chyu, pra pra mu taw nga sai. Asak hkrung manga ning du hkra, gara gade daram tsawm ai numsha ni hpe pyi myit n lawm yu ai. Ya, ndai atsam ngu ai numsha hpe, lang mi myi hprap zawn koi, hkring she gan mu dat ai. Zau Seng Mai a masin salum kata, tsun n chye ai, kahtet hpoi hpoi, hkam sha sanu ai. Sai len nten, mani sai re, atsam a myi man gaw, Zau Seng Mai a shingran hta noi jung taw nga sai. Myi di tim, yup gaw n pyaw, atsam hpe chyu, pra pra mu taw nga nu ai. Shwi baw du ai hte, nhtoi htoi sai, Zau Seng Mai, sara sari pyi, n makawp lu sai, atsam yan lu wa ni jawn ai, yup gawk maga, kagat sa wa yang, hku wat nna, hka mani shakram nga ai, atsam hpe mu dat nu ai, kanu yan kawa hte kagu ni naw yup pyaw nga ma ai, Zau Seng Mai, hka dibu langai mi mari shalun ya ai hte, atsam wa htu myi man myit rai nga yang, atsam a matu, u magyi hkau soi, sa mari ya wu ai, wan leng bai shamu wa ai hte rau, Sara, ya hkring Mandalay e, anu hpe Yangon, wan leng lap mat mari ya rit yaw. E, e, mai gaw e, rai yang, n wa yang n-gu Yangon n hkan ai i? Awa shan Miwa mung lai na, Yangon de gaw anu hkrai re. Shing rai, ga hkum langai lahkawng shaga hkap nga yang, wan leng gaw kadai hpe hpa nawn ai zawn, jak n-gun sharawt nna, chyai gup gak mat wa sai. Zau Seng Mai mung, wan leng ntsa bai noi lung mat wa nu ai. Sakaing daru bai du sai, Zau Seng Mai, wan leng nhtawt e noi let, wan leng baw maga mada dat yang, atsam dingsi nga ai hte, ntsin soi hpai dut hkawm nga ai ma kasha hpang ta ladawn ai hpe mu ai majaw, ntsin soi lahkawng mari la nna, atsam hpe sa kagat ya dat wu ai. Wan leng rawt hpang wa sai majaw, pyi n lu shaga hkap masai. Gade n na yang, myu hawng daru bai du sai. Zau Seng Mai, sara sari manat na mung n shai mat, jawng ma ni hpe kaya na mung malap kau, atsam a kanu yan kawa hpe agam na mung n dum. Atsam ni hpang maga bai kayat sa mat wa sai, atsam mung Zau Seng Mai hpe yu nga ai. Sara, sara, Mandalay kaw nna, anu hpe naw lagawn la lu yaw. Mai gaw e, hpa hkum tsang, ya kaga hpa naw ra a ta? Hpa n ra sai, Mandalay du ni sai n rai i? Wan leng mung bai rawt mat wa sai, jawng num jawng la ni mung, Zau Seng Mai hpe gumwoi gumsi ngu tsun shala bang wa masai. Zau Seng Mai mung, Mandalay pyi rai n dang du ai kawn, shi nhpye hta hpye la nna, chyinghka nhtawt e yu na jin jin noi tsap nga ai. Jahpawt hkying 10 hta Mandalay du sai, wan leng hpring ai hte rau, Zau Seng Mai, atsam yan nu wa ni hpang, tin tin sa wa nu ai. Miwa lau ban lahkawng sa tau la ma ai. tsap marawng let, tsun shaga hkat ai hpe madat yu yang, Mandalay e n hkring ai Miwa mung de lai mat wa ra ai lam chye ya lu ai. Lau ban ai wa mahtang, Yangon wanleng lamat dai na na n lu ai. Hput na na she lu na re nga, sang lang dan nga ai. Shing rai, Zau Sem Mai lajam ai hte, shana hkying 9 wanleng marai 4 yup gawk lamat lu mari la masai. Shani tup, Miwa lau ban nta e arau hkring sa la nna, tsun ai rai tim, Zau Sem Mai gaw Mandalay dakasu e wunpawng sara sara ma ni hte hkrum ra ai lam nga ai majaw, n rau ang mat ai. Shana, wanleng yup gawk kaw she bai hkrum ma ai. Marai 4 a matu, lamat 4 mari kau nna, shanhte masum sha jawm yup mat wa na hku rai nga ai. Ya she, atsawm hpe hkrak yaw yu nu ai, kaja wa nan tsawm la ai hkawn sek kasha she rai nga a hka? Atsawm gaw wanleng rawt ai hte rau, ntsa yup ku e kaleng sawn rai yup mat sai. Zau Sem Mai mung, kanu hte ga hkum langai lahkawng naw shaga hkat nga yang, lani mi, lana mi, loi pyi n yup la ai re majaw, n dum ai yup malap mat wa nu ai. Zau Sem Mai a kaji kawai ni, Manmaw ginwang, Manhkam kahtawng e sa htawt nga ai prat hkun du sai, Inglik prat kawn, Manhkang, Jinghpaw, Manyawt, Nyen, Kut Hpai, Sam, kahtawng masum hpe, Ningtawn Village Tract, langai masat nhtawm, Jinghpaw agyi, Sam agyi, Nyen agyi ni galai up up rai ma ai. Jinghpaw, Nyen, Sam ni kayau kaya hku hkau rap ra let nga pra ai ginra langai mi rai nga ai. Rai tim, Zau Sem Mai sa pra ai ten daw gaw, mung kata majan a majaw, shada nsen n dang htat ai lam ni byin yu ai. Zau Sem Mai, Manhkam asuya lawu tsam jawm na, tsang 4 awng ai shaning, Zau Sem Mai a kawa mati sha shut nna, nang si mat sai. Jawng up sara U Hpe Seng e Zau Sem Mai hpe myit su ai hte, laika grai ram ai ngu, Manmaw na kanu kawa ni hpang sa ap da ya ai. 6 ning tup, Myen jinghku ni a nta shingbyi nna, tsang 10 hpe atsawm sha awng la lu sai. Yangon e mung, shawa up hkam dap kaw magam gun nga ai, kahpu kaba U Hpe Win shaga la ai majaw, Yangon dakasu hta nhprang sut rai tam hpaji, geology, sharin la lu sai. U Hpe Win kaga de bai htawt mat ai hpang mung, shi a nta gawk sin ya let, jawng matut lung ai rai nga ai. Dakasu 2 ning hta sharin nga yang, jawng pat mat ai majaw, lungseng dap e chare shang galaw wu ai. Hpakan lungseng rung e mung, 2 ning wa galaw ra ai. 3 ning jawng pat ai laman, jawng lung jarit lu tam la nu ai. Zan 5 kaw nna, dakasu 2 ning du hkra, U Hpe Seng hkan nau ni kalung la ai rai nga ai. U Hpe Seng Manhkam e lawu tsam jawng up wa galaw nga yang, jawng komiti ningbaw rai nga ai Zau Sem Mai a kawa hte jawng nnan lu gap la hkra, jawm shakut ai ninghkan, Zau Sem Mai hpe yu lanu lahku ai rai nga ai. Kana shawng gaw, Manyawt na Myen la hte dinghku de sha mat ai. Kahkau Myen la wa e sha, kawa a sali wunli hkauna galaw nna, kanu hpe bau nga ai. Shi Honors lung hpang ai shaning, U Hpe Seng a kasha, Ma E E Seng mung, Yangon dakasu du nang ai. rau nta sha nga ai, chyeju madu sara a kasha re ai majaw, kanau majing hku lagawn la wu ai. Ma E Sing jawng ngut ai hte rau nta wa mat sai, gade n na yang kanu kaw na ra ahkyak shaga dat ai majaw, dakasu sa wa ai shani nna, nta n wa yu ai man hkam kahtawng bai du wa nu ai. Kana shawng mung kasha manga pyi rai mat sai, kahkau myen la wa kyet ai majaw, n matsan ai madang hte angwi apyaw nga ai hpe wa mu mada nna, kahkau myen la hpe myit kata kabu chyeju dum da nu ai. Kahkau wa e, nta de hpa hkum tsam, anhte Myen ni gaw kani hpe nu ngu shaga ai hte maren, kaja wa nan kanu majing sawn ai re. Myen ni dama sham ai mung htum re, hpaji madang tsaw hkra, bungli kaja lu hkra she shakut la u. Nang bungli kaja lu nna, nnu hpe woi la ai shani du hkra, nna ba an lit la kau mat ga na, nga hkap tsun ai majaw, grai kabu n-gun lu mat wu ai. Hpang shani she kanu e ra ahkyak shaga dat ai lam tsun wu ai. Kadun dawk nga yang, kanu kawa sara mung rai, chyeju madu mung rai, Manmaw mare na arawng lu, myi man pa lu su nga mai ai, myit su salang mung rai re ai, sara U Hpe Sing a kasha, Ma E Sing hpe kanam shatai hkungran la na lam bawng ban sai. Kahkau wa mung grai madi shadaw ai, ngai nhkau mung Jinghpaw num la, hkalup hkam rai, Jinghpaw tai mat ai. Ya E Sing mung hpung shang Jinghpaw tai rai na n yak na re. Tsawm mung tsawm, lu mung lu su re, an hkau ni zawn, matsan gaida kasha hpang ya sha kam ai hpe chyeju pyi dum mai ai. Nna ba an zawn matsan hte matsan jaw re gaw grai yak ai, nga grai madi shadaw lawm wu ai. Rai tim, kana shawng gaw ga hkaw mi n shaga lawm ai. Prat tup, kahpu kanau majing zawn rau nta nga kaba wa ai, shi mung agoji hpupa she nga ai. Gara hku hkungran na na, kanu gaida jan a ga hpe n ning dang kau lu tim, kaning n chye di ai, lam magup hku nna mai byin ai lam ni hkum tsup rai tim, shi masin salum e mahtai n pru ai. Dai majaw, Manmaw U Hpe Sing ni nta lana mi sa yup da let, shi MSc galoi she awng na n chye ai, Lung Seng Rung de mung bungli shawk tawn ai, dak kasu e sara galaw ai gaw jawm lung la na matu she re, ya yang, lung la na myit rai n gawn nngai, ngu tsun shatsawm kau da nna, kata sanhpaw jawn, naba nna wan nem bai htawt jawn re gaw, atsam yan nu wa ni hte myit mada ai, hkrum katut ai rai nga lu ai. Jahpawt nhtoi htoi nna, agu du yang she, Zau Seng Mai yup malap taw nga ai kawn, dum hprang dat wu ai. Atsam yan nu hpe man myit na hka lajang ya nna, ahkatat hpoi hpoi re ai, muk hpalap mari lu sha ma ai. Atsam ga hkum mi rai n shaga ai. Jahpawt hkying 9 hta Yangon du sai, Miwa Lauban kaba, U Lwin ngu ai wa sa tau la ai, Sammawng daw up hkang matsun du U Hpe Wing yu wa mari tawn ai, Inya lam na nta nnan kaw Zau Seng Mai hpe sa sa da nna, Insein Sawbwaji Gong U Lwin a nta de rai mat wa masai. Shana de hkying 4 hta bai sa shaga nna, Aw Mingala Jushin Bawda de, U Lwin atsawm yan nu hte rau sa wa masai. Shata mi kalang shinggan pru lu ai rai tim, numsha ni hpe gaw Yangon mare na kam ram ai masha kaba ni nan sa woi la jang she, ahkang jaw ai lam, October jawm dat ten e, nta wa ahkang jaw ai lam, nga nga tim mai ai lam, Christmas e gaw wa ahkang n jaw sai lam, Bawda jawng up wa tsun sang lang dan ai, shing rai, shata praw shagu, poi taw nawku sa lawm lu hkra, U Lwin a mawtaw hte atsawm hpe sa woi la la rai na, jahkrup hkat nna, May 31 ya shana, Bawda shang na tsun da masai. July shata praw na laban jahpawt hkying 6 daram hta, Miwa Lauban U Lwin kaw na telephone du ai. Sara, ya dai hpawt ngai ai n rau mat nna, nye kasha, Ma Wi Wi Lwin sa wa na ra ai, Bawda de mung phone shana tawn sai, atsawm hpe sa woi la mu. Nang nta e shat rau sha ga, gara jawng sa na n chye ai, sara nang woi sa ai nawku jawng de sa na nga ai majaw, sara nang hpe shaga dat ai re. Mawtaw dai ni tup lang mu, nga htet shana, labu palawng naw galai nga ai yang, numsha langai kawt ai, fan salun nnan langai du ra ai. Sara, nye mying Wi Wi Lwin nga ma ai, i seng hte rau dan re, sara nang hpe n shaga yu tim chye nngai. Ndai nta mung du yu sai, nga shi hkrai shi shachyen la ai. Mawtaw makau du yang, Zau Seng Mai hpe mawtaw zaw ladawn let, sara nang kau u. Grai sorry rai mat sai, ngai mawtaw n chye kau ai gaw, n di a hkra ten ai tsun dan nu ai. Aw, i seng pyi chye kau ai sara nang mung chye kau na re le, wa masu n ni? Shi gaw sahti kasha le, ndai nta mung shi kawa di shabrang kaba, U Hpe Win, shi hpe sali wunli jaw kau sai re. Bawda na atsawm hpe sa woi la nna, Miwa Lauban nta de rawt mat wa masai. Lauban wa grai gan ahkyak ai nga, pru mat wa ai majaw, Lauban jan, akaw alaw hkak kalum la ai, atsawm a kanu yan kawa hte hpakan ga kaw nna chye hkat ai hkungning jan sai lam, galoi mung pru shang na lam, shinggan le ahkang lu ai shani rai jang, shani tup mawdaw lam lu ai lam tsun nu ai. Shat grai mu ai sha la nna, Wi Wi Lwin kau ya ai mawdaw hte nawku jawng sa ma ai, Wi Wi Lwin mung ngut hkra hkan dung nang wu ai. Gade n na yang, Ma E E Seng mung MA matut lung na matu bai yu hkrat wa ra ai. Shawai pyi ntsa yu ai Wi Wi Lwin mung, kanoi shani shagu ngu na daram du du rai sai. August shata na laban hta bai, Miwa Lauban wa matsun ai hte maren, atsawm hpe sa woi la nna, nawku jawng sa ma ai. Myen num yan gaw, sha sa sa da nna, nawku ngut jang she bai sa woi la ma ai. Shani tup, U Hpe Win a nta e, TV mada, mahkawn madat, shaga jai rai nna, shana de shat sha la nna, atsawm hpe bai sa sa da masai. Dai shata si wa mahka, U Lwin hpakan lung wa ra mat ai majaw, Bawda jawng up hpe sa jahkrum da nna, atsawm hte seng nhtawm, shi madu jan hte sara Zau Seng Mai zep kawp lit la na re lam, sa tsun ap da ya sai. September shata praw na laban shani, E E Seng n lawm ai, Wi Wi Lwin hte rau atsawm hpe sa woi la nna nawku sa ai. Shani e sumla hkrung sa yu ai. Shana de Wi Wi Lwin seng kaba langai kaw shat daw nna, atsawm hpe bai sa sa da ai. Ya du hkra, atsawm hte ga atsawm rai, n lu shaga hkat ai. Dai shata e U Hpe Win yu wa nna, simsa hpung ni, Maishu e lunghkyeng htu ai company kaw gumhpraw hkan bang lawm ai bungli awng dang ai nga, ten salun nnan langai mi wa mari da nu ai. Shawng n shana da ai atsawm a kanu yu hkrat wa ai, lauban dangbau naw hte shi a kahkri gam shawng, manang ni mai sap lagu galaw ai kaw gumhpraw hkoi ya ai majaw rim hkrum nna, Manmaw tara rung e jep nga ai lam chye lu ai. U Lwing Jan hte jawng up wa hta lai nna, kadai hpe mung n chye shangun ai. Dai majaw, atsawm hpe Jinghpaw mung na kadai hte mung n hkrum hkra, nye nawku jawng woi sa na lajang da ai. Atsawm lama na kau yang mung, ama htam hte shinggan e re, amu rai ngut ai, n tsang ra ai ngu, tsun shatsawm kau na htet da ai. Dai kaw nna, nawku jawng sa shagu, U Lwing Jan shi nan atsawm hpe sa woi la nna, nawku jawng sa sa da ai. Bai sa sa yang gaw, Zau Sen mai hkrai sa sa da ai. Hpa byin ai lam atsawm n chye ai majaw, myen num yan Miwa num nsen nhten wa sam ma ai. Zau Sen mai hpe nau n shaga mat masai. I I Sing mung, kawa di yu wa mari tawn ai mawtaw hkrai kau hkawm nna, nta nau n nga ai. Zau Sen mai hpe mawtaw kau sharin ya na nga, grai lang tsun tim, kau ngwi ram ai ngu, n kau sharin la wu ai. Kanu ahkang jaw da ai hte maren, October jawm dat ten, shi ya laman shani shagu, atsawm hpe sa woi la nna, yu jai na nga ai shara hkan woi yu hkawm wu ai. Lani mi dusat wang e hka dum bau ni hpe lusha kabai jaw yu jai nga yang, Sara, I I Sing yan Wui Wui Lwing kadai grau tsawm ma ta? Hka n chye gaw, Wui Wui Lwing gaw tsawm mung grau tsawm, lu mung grau lu su, myit mung grai kaja ai. Ngai gaw hkrak pyi n yaw yu nngai. Sara nang I I Sing hpe n la n mai re ni? Atsawm hpe kadai kaning nga wa tsun dat ma ni? Wui Wui Lwing yan I I Sing hte hkrum shagu, sara na a lam hkrai tsun tsun rai ma ai. Chyeju Madu a kasha re majaw, la yang mai ai nga, nu kawn tsun ai she naw re. Ngai kaw nna nu hpe hpa mung rai n tsun shi ai. Kanu kawa ni sara nang hpe jaw sha na, tama shalun la na nga ai, n rai i taw? Dai hku tup hkrak tsun bawm hkat ai lam ni gaw rai n nga ai, nu hte kara daram tsun hkat ai lam chyawm n chye ai. Shan lahkawng hta na sara nang kadai hpe grau yu ra ai law? N chye tsun nga ai le. Shan lahkawng sara nang hpe lagu ra sam ma ai, sara nang hpe nyan zai hku kashun hkat ai zawn re ai. Ngai hpe mung hpa daw myit ta nga san nna, mi gaw n mi ai, Jinghpaw htum hku kagu daw ai ngu jang, myi man hten wa ma ai. Aw aw, atsawm nang hpe mung grai she sagawn wa ma hka i? Shan a myit kata hpa rawng ai n chye ya ai. Ngai chyawm gaw, yu maya very simply sha re. Sara nang shan hta na langai ngai lata na nga yang, Miwa num hpe mahtang la u. Shi sha shingtai re. Hpakan, Myitkyina, Mandalay e nta kaba naw nga ai. Grai lu su ma ai. Kanu yan kawa mung grai myit kaja ma ai. Moi, grai matsan, aten nna, awa hte mung grai hkrau ma ai da. E, shan lahkawng hpe gaw n lata sana. Taw, hpa rai? Ngai tsawra ai langai mi nga ai. Aw aw, dai hku she rai da nga. Zau Seng Mai MSc hpe credit hte awng sai, Lung Seng Rung e ningtau matsun du Assistant Director bungli lu ai majaw, dat kasu sara demonstrator kaw nna Lung Seng Rung de amu magam htaw nu ai. October jawng dat kaji kawn atsawm hte mung grau grau hku hkau wa nu ai. Zau Seng Mai a masin salum kata, Gade hkru kahtet dam tim, asak 16 ning sha naw re, tsang shi jawng num re ai hta n-ga, kanu e grai kam let ap da ai jawng up wa mung, atsawm a kahpu kawa sara hku hkungga tawn ai majaw, ip sarang dik dik di da wu ai. January shata e atsawm a kawa yan tsa hte kaga tara hkam marai shi hpe 10,000 ning bang kau dat sai lam shiga du hkrat wa ai. February praw hte March shata praw laban e, Emmanuel nawku jawng de hpring mi woi sa ai hta lai nna, atsawm hpe kadai hte mung n hkrum shangun sai. Laban 6 ya rung pat ai lani mi, e e seng n nga ai ten, wi wi lwin sa nna, manang jan hpe a la ai nga, shani tup Zau Seng Mai hte jahta jai nga yang, "Sara nang hkum myit shut, atsawm gaw nang hta 10 ning daram kaji ai, tsang shi awng n awng mung rai n chye ai, awng tim dak katsu mung naw dum ra ai, kanu kawa ni mung hkraw yang she hkraw na, e e seng gaw lam shagu hta hkum tsup ai, kanu kawa mung dama pyi shalun la mayu ai. Ndai kawa di lu ai ja sutgan mahkra mung, nan a matu hkrai rai nga ai. Masin salum hpe chyu madung n mai tawn ai. Ndai jan hpe la yang, na a matu kaja dik rai na re. Aga, ya nang hpe kadai wa kaning ngu dan ma ni? Ngai gaw num la na masin pyi rai n nga ai. Ngai yawng nga sai sara, sara nang atsawm hpe mu ai kawn, e e seng hpe myit n gap mat wa sam ai. Aw, mu ai wa mau ai, tap ai wa grau ai nga ai baw she rai sam sai. Numsha masum a lapran, Zau Seng Mai yup n pyaw nga ngut mat nu ai. Dai laman, kanu kaw na laika galu galam du hkrat wa ra ai. Shan nu matsan jahkrai nga ai ten karum la ai chyeju madu ni hpe n mai shayawn ai. Tsang mali awng ai kawn, dak katsu jan mau lahkawng gup hkra, bungli kaja lu ai shani du hkra, lakawn la ai chyeju hpe n mai malap ai. U Hpe Win, U Hpe Zing yan nau ni a marang e sha masha byin ai, ya numsha mung hkraw sai, hkalup hkam Jinghpaw tai rai na hku pyi tsun da sai, asak nau shai ai Lauban kasha hpe u hku a matsa si la gawm rai na nga galu galang ka ai laika rai nga lu ai. Zau Seng Mai hpe April shata praw 1 ya kaw nna, Mai Shu Lung Hkyen Dabang wa up hkang na amying hkrat ru wa ai. Tsang shi san poi laman, atsawm a kanu Yangon yu hkrat wa ai, htawm e bai hkrum na yak na shadu ai majaw, sara kaba Zau Naw hpe kasa dat nna, atsawm hpe tsaw ai ra ai lam tsun shangun yang, Zau Seng Mai hte nan hkrum shaga nna ndat dat ai. Atsawm san poi ngut ai shana, atsawm gaw an kanu yan kawa ngu ai hku hkan na sha re, rai tim, kawa dawdan na she ahkyak ai, kaga kadai dama hpe jaw sha tawn ai lam mung n nga ai. Ya, an nu hte rau lung wa nna, Mandalay htawng e kawa hte wa bawng yu ga, shing ngu hkrawn nga ai majaw, Zau Seng Mai n chye tsun hkra, kabu mat nu ai. Atsawm bai rai jang, "Sara e, Wi Wi Win mung, e e seng mung, sara nang hpe grai ra ai, shan lahkawng hkan jahten na mung grai tsang ai. Bai ya ngai gaw asak mung 16 ning she naw re, dak katsu mung naw lu mayu ai. Sara kaba maram ya ai hku nga yang, yawm htum di mali mai lu ai. Teng sha awng na re, num rai n kam wa ai. Grai naw pyaw la mayu ai. Kanu kaw nna bai, sara nang ndai nta madu kasha hte myen numsha hpe ga shalai da ai lam ni nga ai kun? Ga hkaw mi pyi n ap yu nngai. Sara nang ngai hpe dak katsu jawng ngut hkra a la lu na kun? Yesu du ai sha n nga dingsa ala nga na, Zau Seng Mai hkawm wa na shana de, Ma E E Seng n makoi magap ai tsun pru wa ra ai. Nang hta asak 10 ning daram kaji ai ma kasha hpe tsaw shut, kam shut, ten ginlut mat na yaw, ma kasha dai hte gaw gara hku mung n mai din na ndai. Rau nta 16 ning nga wa ai nta masha langai hku nna mung, jinghku majing hku nna mung, asan sha tsun de ga, atsawm hte gaw sep kawp myit n hkrum lu na re. Ngai hpe n ra yang mung, Woi Woi Lwin hpe la u. Nye kanau e, ngai hpe mara raw ya rit, nan nu wa ni a majaw sha masha tai wa lu ai chyeju hpe prat tup n malap na, kanau nang hpe mung nye kanau majing hku tsawra yu lanu lahku na ga sadi jaw nga nngai. Rai yang, atsawm hpe kaja wa hkungran la sa na kun? Hkrak rai n chye ai kanu hpe gaw tsun sai, ya Mandalay htawng e kawa hte wa jahkrum jang she chye na re. Atsawm gaw myit hkrum sai i? Shi hpe mung hpa rai n tsun shi ai. Atsawm hpe tsawra ai lam rai n tsun ai i? Hpa mung rai n tsun shi ai. Atsawm hpe shawng n tsun ai kanu kawa hte shawng bawng ai nhti nhtang she galaw re nga ndai. Jinghpaw htung hku hpyi mahtan da na kun ngu myit yu ai sha she naw re ai gaw e, nang hpe kahpu majing hku tsawra nna tsun na yaw, Woi Woi Lwin hpe la yang, na matu kaja htum, kyu rawng htum rai na re. Shi nang hpe mana mat na daram tsawra ai rai lu ai. Ya sha n re, ngai Yangon daksut nnan du yang, nang hkan sa sa rai nna, nang hpe mu ai kawn, tsun ya rit sha anga nga ai. Tsawm ai, myit su ai, hpaji mung chye ai, nang hpe mung grai tsawra ai. Ndai zawn re num n la yang, kaning re num naw tam nga n ta? Nye kanau e, hpuba tsun na yaw, dinghku de ai ngu ai gaw, maga mi sha tsawra yang, n mai byin ai. Lahkawng maga tengman ai tsawra myit hte magyep kap ra ai. Dai hta n-ga, amyu ru sai htunghking hte kaga shinggyim maga ni bung pre ra ai. Rai yang, nang gade tsaw tim, atsawm n tsawra yang, mai byin na kun? Atsawm myit hkrum hkra, kau mi atsawng la na rai nga ai. N mai byin ai, n mai byin ai. Nang num ni a lam rai n chye ndai. Yup mang mang nga ai she rai ndai. Dai hku she n mai byin ai baw rai yang me, lahkawng maga kanu kawa yawng mi hkrum da ai an lahkawng, moi moi dinghku de nna, kasha pyi lahkawng masum she n rai sa na, nang hpaji chye sai, degree lahkawng ting gup da sai, asak mung 26 ning kaba sai, na myit ra ai hkum shadang, mai byin ai lam sha tam u. Ngai gaw, nang kaw n lu wa nna ning ngu tsun, apup taw nga ai n re. Ngai mung, nang kaw mi n lu wa tim, ngai hte ging dan ai la gaw nga na re. Na a matu tsun na ai sha re. Zau Seng Mai ga hkum mi bai tsun htang na atsam n nga mat sai. Wan leng jawn na sa woi la ai mawtaw du sai majaw, E E Seng hpe nau n na ai bai yu wa na yaw ngu, sakram kau da nu ai. E E Seng mung, shi a yup gawk e htap dung nga dat sai. Zau Seng Mai a sara wa telefon hte shana tawn ya ai majaw, atsawm a kawa hpe bawng masha ni hpe jahkrum ai gawk e n re sha, htawnggi kaba wa a rung gawk e nan grai na hkra hkrum shangun ai. Hpang shani, atsawm shan nu hkrai bai sa jahkrum nna, Zau Seng Mai hte seng nna bawng ban ma ai. Kawa hku nna ntsa lam myit hkrum ai, rai tim, shadang la sha masum sha lu ai, yawng kani lu na, si shakram sai re ai majaw, Zau Seng Mai kaw nna, da ma shang, asuya bungli na pru, Lung Seng Company bungli hpe tsap kawp lit la, mayu nta e kahpu kawa tai nna, woi awn sa wa lu na rai yang gaw, lanam rai n shang yang, hkungran nna tsun dat ai. Zau Seng Mai mahtai rai n lu jaw ai, Sana de Myitkyina wanleng e atsawm yen nu hpe hkan shakram kau dat nu ai. Hpang jahpawt, Maishu de rawt mat wa na hkyen nga yang, shi nam ai Mawa Lauban nta de, Htawnggi kaba wa kawn, Lauban dang bau naw hpe sa jahkrum da na matu, telefon de shana ai majaw, jahpawt hkying 8 hta sa hkrum wu ai. Ya mani, ma yen nu hpe htet dat ai lam hte seng nna, kau chyen mi bai tawm la na, ngai mana tup grai bai myit yu sai. Nang tsam mari she MSc awng nung seng rung matsun du aya lu re ai. Asuya bungli na hkum pru, Jinghpaw ma ni, asuya bungli sabrai n law ai nga, n kam galaw nna, lawu ga de na ni hkrai, rung shagu hta sara la kau masai. Atsam mung hpaji chye ra ai. Dai ning n awng jang mung, awng hkra bai, matut shakut, dat kasu jan mau gup jang she la u, ra yang gaw, ala la u. E e, ala la na, ngai mung hpaji chye ai num she ra nngai. Ri n htu la, mahtan da nna, ala la ai hku n mai na kun? Dai hku n mai ai ya prat gaw, hpyi ai hte hkungran ra ai. Gara hku mi nga tim nanhte ni sa ni ngu ai hku she rai na re. Anhte Wunpawng amyu ni, shanglawt majan mung sim sai, kani majan mung sum sai, ya lungseng sut nsa majan mung sum wa magang nga ai. 33 ning majan laman, lam magup hta grai hkrat sum mat saga ai. Wunpawng lasha ni majan gasat nna si, masha e sat nna si, htawng rawng nna si, kani lu nna si, AIDS hte si, amyu htum na sha rai sai. Hkri wa nang asak tai daram sha naw re, MSc awng asuya du bungli lu ai hpe arawng la nga nngai. Mai byin yang, maigan de PhD pyi naw sa sharin la u, nye a kaji kawa ni mung, hpaji n chye, an la mung matric sha pyi n awng, nye shadang sha masum mung kani lu nna si shakram kau da, ndai shayi sha yan gaw, hpaji n chye n mai rai na re, Wunpawng sha ni hpe hkye na gaw hpaji she re, gumhpraw gade lu tim, amyu hpe n hkye la lu ai, lungseng mung amyu hpe n hkye lu ai, Wunpawng amyu a shaman chyeju, lungseng mung maigan ni hkrai she htu sha ma sai, htum wa sai daram pyi re. Grai chyeju kaba sai, tsa myit mada da ai hku byin hkra shakut na, shi a manam madu, Miwa Lauban wa tsun dan nna she, Lauban dang bau naw a lam na chye lu wu ai. Mungdan magam 15 ning gun, 5000 ning rawng kau sarai, lungseng wa htu ai, 10 ning jan yang she Lauban byin ai. Grai lu shu mat ai manga kru ning rai sai. Ya, lu tawn ai hte dung sha yang pyi, shu mashi shu masha, n ma ai, makam masham ngang, myu tsaw myit kaba, myit masa tsaw ai Lauban kaba rai nga ai, salik, chyaru, kani, sep kawp n lu ai, hpai n kasup ai, alu grai bang ai, masha hpe grai karum chye re ai hpe chye lu wu ai. Hpang shani Sau Seng mai, Maishu de rawt mat wa sai. Gade n na yang, Lauban dang bau naw jan kaw na laika du ai, shi hkrai bungli n dang ai majaw, atsawm shi kanu hte rau hpakan du nga ai lam, atsawm hte seng nna n tsang ra ai lam, kawa tsun dat sai hte maren, dat kasu jan mau gup jang, ya sha na lam, mai byin yang, lawng hkang, lungseng dap hte lu htawt hkra, shakut yang mai ai lam, shana ai laika rai nga ai. Atsawm a laika kalang pyi n lu la ai rai tim, shi kawn gaw shata mi laika lahkawng hkawng ayan ka wu ai. July shata htum na bat e, atsawm distinction manga hte awng sai lam, bawda jawng up kaw nna telegram du ai. Bat lahkawng na jang, dat kasu ngut hkra la u nga, yan ni sha ga da ai atsawm a laika lu la nu ai. Ya gaw asan sha rai sai, gade mi na yang na, Atsam dat kasu janmau gup ai shani du hkra, myit mu myit hkut ai hte, ala dingda nga sanang mu, myit shatawng kau sanu ai. Dai hpang, E E Seng Yan, Wei Wei Lwin a laika ni mung, ya sha ya sha du du re ai. Nyen num gaw, mawa num hpe la u nga, mawa num rai jang mung, nyen num hpe she la u nga, galu galang ka ai laika ni rai malu ai. Zau Seng Mai Maishu e bungli shang ai shata 13 pyi rai wa sai. Atsam a laika n lu la tim, grai kam kaba myit mada let, ala tik tik rai nga lu ai. 1997 ning May shata 3 na bat e, atsam Yangon e tsi rung rawng nga ai, rung ginjaw e mung ahkang hpyi da ya sai. Alawan yu wa nga ai Lauban Tang Bau Jan a Telegram hte, bungli hte seng nna May shata rai n htum yang du du nga shaga ai, rung ginjaw na Telegram lu la ai majaw, grai tin nna yu wa yang, Yangon e shana hkying 10 hta she du wu ai. Yangon Wanleng daru e, Lauban Tang Bau Naw Jan hte kasha lalu ja sa tau la ma ai. Hpalap Seng kaw hkring mi dum nna tsun dan ai lam gaw, atsam, hkawm ma ningbaw langai hte lagu ra hkat ai hpe, shata 4 na jang she chye ai, gade je tim n lu ai, jaw sha kau na ngu yang mung, kawa n kraw ai, n gyi ba mat nna hkum ran ya kau sa na ngu yang, lasha wa machyi mat ai, ma hkum shata 9 rai jang, n gyi kawa wa AIDS hte si mat sai. Atsawm hpe sai jep yu yang mung, HIV positive rawng ai nga ai majaw, Yangon woi yu wa ai sarawun sarama ni grai shakut ya ai hte, paung 9 mahtin ai lasha shangai chyinghkai la lu ai bat ni rai sai, ma hpe sai atsawm jep yu yang, HIV mung n rawng, hpa ana mung n rawng, grai hkam kaja abawng alang re ai, atsawm gaw myit mada shara n nga sai, hpawt ni hpawt na pyi n lai lu na sai re lam chye lu nu ai. Zau Seng Mai na du ai majaw sha na ai zawn, grai nan na mau mat nu ai, kani jan mung, pyi n lu matut shaga mat, hkap let she bai tsun ai gaw, hkri, nang hte lawan n hpung ran ya ai, an kanu yan kawa hpe mara raw ya rit, hpa mara n nga ai ma chyangai myi man, n kaji u ga, anu wa ni a sari mung n hpoi u ga, hkri nang n gyi kawa ngu mying gun ya rit. Zau Seng Mai muk achye jun dat ai zawn, myi di na hpang mu hkam sha kau dat nu ai. Kani jan mung, ga matut shaga lu ai, hkrap dum mat sai, kani jan hpe mahtang, n chye tsun hkra, matsan dum mat wu ai. Dai majaw, mana maka shakut sharang ai hte, ni e, dai daram myit hkum kaji, ngai atsawm hpe tsawra dik ai re majaw, nanhte ni sa ni myit pyaw na she rai yang, hpa rai tim galaw ya na, hpa hkum tsam? Hkri nang, ndai kanau lalu ja hpe la u, an nni yan ntsa mung, kasha ndai langai sha rai sai. Ya hte Mandalay htawng e kawa hte mung, azin ayang bawng jahkrup saga ai, kawa mung lawan n hkum ran ya ai, mara raw ya na, grai tawngban ai. Nang ntsa a laika ngu, laika langai mi mung shaw jaw dat wu ai. Hkri nang hpe sha kahkri hte kasha hpawn kamhpa sa na ga ai, kanu kawa ni a ruyak jam jau hpe hkri nang chye nna matsan dum la ya rit. Zau Seng Mai ga hkaw mi bai htan dat na atsam n lu mat sai. Shi a bai maga dung nga ai lalu ja hpe kayin mada dat yang, akasi sha myi man makoi kum mat sai. Zau Seng Mai mau ai, kahpra ai, n kam ai, ka-un ai, tsawra matsan dum ai lam ni krawng kata chyat kahtet si wa ra ai. Shaloi, U Lwin a driver wa, sa sa tsi rung de she lawan rai mat wa yu saga nna, shadum dat ai majaw, Zau Seng Mai mung shi n chye hta hpye la nna, mawdaw kaw hkan nang mat wa sai. Tsi rung du yang, shana hkying 11 rai sai. ma shangai tsi rung kaba, yung a ntsa htap laksan gawp kaba, yup ku ntsa e, n dum n dam, n ji n mu, machyi madai kaleng taw nga ai, mala la n tsawm mat sai, atsawm hpe sa mu kajawng dat nu ai, e seng yan woi woi rin mung, nga nga ma la ai, ahkyak yan she num ndai yan yan mung. Atsawm, Yesu hpe kam u. Atsawm, Yesu hpe kam u. Atsawm, Yesu hpe kam u, nga Yanggung mare hkalup hpung, hpung up sara wa matut manoi tsun ya nga ai, Zau Seng Mai mung. Atsawm, atsawm, aku Zau Seng Mai du sai, ngu masum lang aja wa marawn jahtau dat ai shaloi, atsawm yat sha mi hpaw wa ra ai. Atsawm, aku Zau Seng Mai, atsawm hpe grai tsawra ai yaw, atsawm hpe aku mara raw ya ai yaw, ma hpe mung maran zau lai ngu shamying la sai yaw, hpa myit n dik ai lam hkum nga sa yaw, grai myit mu myit hkut ai hte Yesu hpang hkan nang wa nu yaw. Sumsing mungdan e she bai hkrum saga yaw, ngu tsun dat ai hte rau, lai sai lahkawng ning, wanleng ntsa na zawn, mani sai di dan ai hpe Zau Seng Mai bai mu kajawng kau dat nu ai. Zau Seng Mai mana maka yawn, kabu mau kajawng tsap nga yang, sarawan kaba e, atsawm, dai ni dai na, 2997 shata man 5, 31 ya shana, 1011 jen hta, n sa hti sai, nga n dau dat ai hte rau, kawai dwi bawn tawn ai maran zau lai, ma kasha shawng, akajawng kaja gyet marawn hkrak ru wa ai hte, jahtau hkrak ru ai nsen ni, moi kachyaw pru wa ra ai. Zau Seng Mai a salum na, kupaw ayai pru wa ai nja myi prwi ni mung, hka nbun zawn, lui she lui, kabrat pru wa ra ai. Rai tim, n tsawm la mat sai atsawm gaw, shadang sha ma ai gyet marawn ai nsen hte, kanu yan kanau jahtau hkrak ai nsen hpe shi n na sai. Zau Seng Mai a mauhpa nja myi prwi hpe shi n mu sai, yawng hpe shingdu yin kau da nna, Yesu hta yup pyaw mat wa nu ai. Zau Seng Mai mingla pyaw mat ai zawn, krawng kata mala la chyat kahtyet si wa ai majaw, ndawt byin ra de jan pru wa nu ai. Koi e, n tsawm mat ai atsawm e, tsabyi sha pyi n pup manam la yu ai, gade n gyi hta ba la ai mung n chye, ma hpe mung kasha shatai la, ndang si sai jan a n gyi kawa ngu, n rai tim hkam la ra, ndai daram kam n kaja la ai, nye a prat, she gumhtawn si mat nna, she gumhtawn si mat nna, ngu n dum n dam marawn kau dat wu ai. Agu, agu, dan n re ai baw, nna, shi a bai lata hpe aja wa sa manat gam dat ai hte, tsap nga na n-gun pyi n rawng mat sai majaw, makau na pung hkum galu ntsa, n-ga kran kaleng dat nu ai. Agu, hpa rai gumhtawn si na, lalu ja hpe matsan n dum ai i? Lalu ja kawn aja wa manat tek da let tsun dat ai nsen ni wa, kana shawng atsawm a nsen raw she rai nga ai. Lalu ja tsun ai na nga n ni ku? Yup dung hpawa, n bung katsi marawp bam dat lu ai majaw rai kun? Manat tek da ai lalu ja a nsen na ai majaw rai kun? Ngarai wan zawn kahtet nga ai Zau Seng Mai a masin salum, loi mi ting si wa ai zawn, hkam sha wu ai. Pungding ntsa mada dat yang, htoi tu san tsawm la ai shagan ging tawng langai mi gaw, Hei, Zau Seng Mai, dai mung, nyu hpe tsaw ai rai sai, myit hkum daw. There is miles to go. Nyu hte mungdan a matu galaw na grai naw nga ai, nga shakram n-gun jaw let, sumsing ganghkau hte ya yat sha tsaw lung mat wa sai rai.